Caanṭha kan petu kan Pathian a min thangṭha ko seh. Hallelujah. Kan pastor pa nih thlahnak tuah cang i si tuah lo cu ṭha lo i kei zong sunglawi takin hika Khrihfabu le zumtu mithiang mi hna he kan i hawikomhnak ah ka lung a tling ngaingai. Ngaih a harmi nan theih caan zong a um lai. Sinain Pathian bia cu theih peng zungzalmi theih zong kha ṭhan lonak si. Nan theih deuh lomi phundang deuh, idea dang deuh kan vun chim zong kha ṭhannak si rua te ka ruah i nan co le co lo le nan lak le lak lo kha cu nanmah chung ummi thlarau le nanmah i ceih ning le Bible nan hmuh ning kha a si tawn pengmi si ko caah cawnpiak pakhat chim i ai khatmi pakhat chim i ai khatmi lengmang lawng hi cu ṭhannak zong an a bi deuh in ka thei i tutan zongah nan theih deuh lomi nan i ziak deuh lomi biafang tampi zong a um kho men nain khakha ummi kha a ṭha rua tiah ka ruah i rawl kan ei tik zongah thlum a kha thor kan cawh tikah pum ca ṭhat bantukin kan theih bal lo deuhmi kan ruah awk ah kan hngalh lomi kan hrelhmi tete thil kan theih sualmi mah cun cucu ṭhatnak si ko rua ti ka zum i nan lak phun a simi kha nan lak lai lak lo phun si lomi kha nan la lai lo. Bible kha nan nei ve ko. Nan chungah ka chung ummi thlarau kha le na chung ummi thlarau kha ai khatmi si ko ca khan nan chung ummi thlarau nih a rian van ṭuan lai i kan i hawikomhnak hi Bawipa nih a lak siter lai lo ti kha ka theih ka zumh ca zongah caan sunglawi tein a kan hmantertu kan Pathian a min thangṭha ko seh. Khrihfabu nan dihlak cung zongah kai lawm taktak. Cun hika kan caam chungah Pathian lei in hlawhtlinnak um sual a si siah cun kan zate kan si ti cu ka nolh lengmang mi si. Keimah mi ka ka rat khawhnak hnga ding caah puak haumi ka si, cawi haumi ka si. Nanmah cawinak in hika hmun ah ra phanmi ka si. Pulpit cung ka dir khawhnak hnga ding caah a sin step tampi um i ihnak zong a hau, thil suk zong a hau, ei zong kan hau, phorh zong kan hau, tlunh zong kan hau. A step a tam tukmi chungah hin nan i tel i pulpit cung i hung kai Pathian biachim kha cu nan tuahmi step tampi lak i pakhat te fang a si caah tutan ah Pathian nih rian a limmi a lo hma chung i hlawhtlinnak a ummi um sual siah cun kan zate a mithiang hna hmangin a limmi a si caah Pathian mi hman nan si. Ka lungai lawm. Nanmah cung i kai lawmhnak in an hmangtu hna Pathian sinah ka lung ai lawm taktak ti hi nan sinah tette khan le lunglawmhnak bia vun chim ka duhmi si. Hi atu kan pastor pa nih tette kha a hun chim bantukin program tampi he Bawipa nih lam a ka hruai ve i rent khawh chungin Kawlram lei ah va kir ding ka si. Kawlram ah hin thla hnih dengmang ka va caam lai. Cuticun hmun dang ah kal ṭhan ding ka si. Laitlang zong ah hin program tampi civui le conference lakar ah hin khuate lei ah program tampi ka ngei i atu ka tlun i a hmasat bik i ka kal hnga dingmi hi a ka sawmtu vialte lak i a fa bik khua Chawngkhua kal ding hi kai thim i khuangan deuh hi cu a tlawng duhmi zong an tam ve ko ka ti. Khuafa te inn 20 hrawnghrang ah hin ka tlun le cangka tein crusade kal ding ka si. Cun a dang kha cu a tampi zei vial kha di ka va kal khawh te hna hnga. Thlacamnak in a caan ah nubu thla nan cam caan ah maw, cun nan family i evangelist ca i thla nan cam caan ah maw, tel in kan um lai ca zong ah hin ka lung ai lawm taktak. Cucu hmaitonh te i i hawikomhmi a hlawknak a si ti kha nan sinah vun chim ka duh i Laitlang in nan tlun ve sual te a si siah cun nannih cu sayate nan si lai lo caah nan tlun thawng kha a thang lo kho men. A than lo sual zong a si sile kawl fawi te kan si. Nan vun kan kawl i kan kut hna nan vun kan tlaih, nan kan hlam a si siah cun kan i lawm taktak lai ti kha nan sinah chim ka duh i kei hna cu ka thluak hi a chia ngaingai i thil a kan sukpiaktu, rawl a kan kotu hmanh kha dawh ka philh colh hna cu. Mi ka philh kho ngaingai hi. Philh lo awk ṭhalo a ka chawn tam deuhmi fangfak ti dah lo hi cu kan philh bak ko hna lai. Ma cucu a mak ngaingai ma cucu atu khan ka chim cia bakmi si. Voikhat cu Canada ka kal i cu Canada kan kalnak ka patar pa nih tete khanmi cu Evangelist pan ta a ra i inn ah rawl ka kaw ka kaw i Hakha ka tlun ah a ka philh i tiah ka sinah khin a chim ka theih i ale pa zeizat nih dah kum lo kar an ma cu nan ka ti ve hnga ti kha ka ruat i ka lung zong kha ka fimter dih zuri sining lawng ka zuri ta fim dih fim dih hnga ti tluk khin a si a poi ngai hika a kan bultawltu taktak mi hmanh kha khuazei dah kan i ton khawh te ka lu hi kheu ka hmang ramdang kan kal i a kan tlangtlatu hmanh kha Hakha an ra kan i ton caan ah khan khoika an um kha ka hngal kho bak ti lo ka lu hi kai kheu kan nu nih hin ah na molh tuk cuka kan kal lio i cuti ti tu khan ta ti oh ka ti ah cu khan a si Hakha nan rak tlun sual i kan hngalh hna lo a si siah cun e a kan nawl cia ai chim cia ani cu a thluak a tlawm tukmi cinkennak thadermi si a kan chimh cia cang kha ti kha nan vun ka theih siah cun kai lawm lai kei cu theih fawi te ka si Hakha nan rat siah cun a ka thei lomi nakin a ka theimi hi an ṭhahnem deuh ko sual men lai te ka zumh i nan hun kan biak chawnh ve siah cun kai lawm ngaingai hnga kan hnulei nan pastor pa tlun ah khan Hakha tlung ti kha ka theih i aw hung kan kawl te ṭheo lai ma cu an chat i crusade tuah ve dingmi cu kan ṭhuttonak hna hung kai te ṭheo lai tiah ka rak ngai tlangval deuh kan ti ca busy deuh hika ka phak nu kan ai phisin lengmang e ka hna kan pakhat kei cu reality a theimi ka si tikah khin khi kei ka sin ah cun lih zong khi chim awk ṭha lo lih le lih lo hna dawh ka theih cu mei hi kai huat tuk mi si kei kei cu bia ka chim lo lih le lih lo kha ka theih cu ka hmuh lo mi zong a hmu kho mi ka si mi hi keimah le keimah kai rem lo ngai nan pastor pa nih kan a si lo le si lo ka chim la bia ṭha tampi ruah ding um ka ma kha zong kha chim caan ah khan ka ruat lo na a chim la kan na beisei lo tak mi khi chim i pacang si ve ka hei ti ka zumhnak ah ka rat lai hna hi a hnabei rak sei deuh lo ziar zong si hnga ma ti hna kha ka ruat asinain a tak i kan van i hawikomh tikah Pathian mi hman si a kan bultawl ning le Pathian bia cohlan ning ah ka lungtling ngaingai keimah va chawnh biak kha cu a biapi ah ka chiahmi si loin hmuh bal lomi pastor si tikah an chat ah ka kal lai hei ti tikah khan ma cu cu hei hmuh chung kha ka hei tlaihchan ve bia ka si a busy deuh i rian tam tuk Hakha nan fial rua kan inn hmanh pial thiam lo tiang rian nan fial mi hi Khrihfabu hi hmailei Kawlram an tlun tikah hin vun show deuh tawn hna lo tu cu mi ṭha mi tluang tak a si kha kan i hmuh hnu khan ka thei i kai lawm i hmuh ton i chawnhbiak ti hi a sunglawi taktak i Lailei ummi kan si hmanh ah awi ka te man nan ṭhut nan to ti nan kan chawnhbiak tikah khin kan i lawm tuk ve ti kha ka hin kannih nih kan in tipi khawhmi hna cu nan hun tlun i aw i chawnhbiak fang kha a si tikah cucu kannih lei zong nih kan i lawmhpinak a si ve dawkaw ti kha van chim ka duh ve mi si. Nan pastor pa kha ka tlun lai ah bia ka chuah ti phun khi si loin official tak i a hung tlungmi si tikah official tein biadonghnak ah ka van chim ta ve bia ka si. Projector lei kha Bible rel awk nan i timhtuah sual ah kuatkhat Korin dal hnihnak le dal hnihnak kha zangfahnak tein projector rel piak awkah nan vun kan timhtuah piak ding kha a ṭhat sual a si si cun ṭhat lo si la poi ṭhiam lo. Hi vun chim ṭhan ka duh rihmi cu Crusade kan ra tuah le kan i tlawn kan i kai tikah hin a donghnak bik i ka cah tawn ṭheumi hna nan Khrihfabu zongah nolh ka duhmi cu kannih cu khual kan si i zarh hnih kan in caam hnawh hna tikah nan kan bultawl ti le rawl thaw te nan kan pek kha a zami a si. A biapi cemmi i philh lo dingmi le i upat dingmi cu nan hram i ummi nan pastor te hi an si peng ti kha hmailei ah nan run philh lo ding ah ka duh i hmailei zong ah evangelist ṭhaṭha tampi an in tlawn hna tikah a biapi ngaingaimi cu mah le pastor le member te i pehtlaihnak lakkar i a lutmi si lo ding hi a biapi ngaingai. Evangelist pawl nih biacah an hman tawnmi le lih ngai si rua te ka ruahmi cu thla kan in campiak peng hna tiah an hlen tak hna i ma cucu a si lo ngai mi ah khin ka ruah i nannih nih khan an kal hnu khan an zun khan an ngai annih nih khan an in phil hna i ma cucu a si awk si lo ti kha van chim ka duh. Kei le bang cu thaizing cun kan philh ko hna lai le sia cung pahnih zong ka philh ko hna lai, nan dihlak te hin kan philh hna lai, thla zong hi kan campiak theng hna lai lo, thla zong hi kan campiak theng hna lai lo. Zeicahtiah cun nanmah le nanmah kha thla i campiak khomi nan si ko caah khan nanmah he thlacam a herh bikmi nan si lo caah nanmah zong he thla kan campiakmi hna nan si theng lai lo. A khoimaw caan caan i kan hei telh hna ti dah lo ahcun thlacam piak ding a biapimi hi nanmah nan si lo. Nanmah tu hi midang thlacam piaktu ding nan si caah kei zong run ka philh ko u. A caan caan i Pathian rianṭuannak a ne i thla nan run cam ti dah lo ahhin cun cinken a hau lomi ka si. Nanmah le nanmah tu kha i cingkeng u law nan pastor te nan rianṭuanpi nanmah le nanmah tu kha daw te nan um hi Pathian sunparnak a si ti kha a donghnak ah ca kan duhmi hna si. Kei zong Laitlang le Khrihfabu nanmah bantuk tein a ngeimi ka si. Dawtu a ngeimi ka si, nupi le fale he khua sami ka si caah nan khuatlang ka liam hnu hin cun ka thinlung le ka thlarau ah nan um ti lo ti kha a donghnak ah chim ka duhmi hna si. Rawl a ka petu zong kha nan i ngaichih men le babai bak si. Ka ei dih bak khan cun kan sual ning hi kan philh bak ko hna. A caan ahcun kan sual meisei taktak. Rawl nan vun kan pek i kan kut kan i hnawh bak khan dawh kan in philh hna cu cu tluk cun a maihmi kan si. Kan in philh hna hi a ṭha taktak i cuti khan cuti Pathian nih rianṭuan ding ah a kan timhtuahmi a si. Rawl a kan peknak innchungkhar kha in philh hna hlah u selaw nan innchungkhar kha um peng kha duh u selaw a buai taktak le cucaah kan i philh i nan inn hlei kan ṭum i babai kan in tuah hna i kan mitthlam zong in an cuan ti lomi kha a rak ṭha tukmi kha bantuk cio kha nan um lai ti kha thazaang pek kan duh hna. Nan nih rawl hrawnnak kip i thinlung le thlarau chiahtak rawl ṭha deuh i petu hna thinlung le thlarau i pum thinlung vial tantak i pum lawng ṭin hngal i inn i buai kha a ṭha lo takmi si. Cucaah kei cu nan khuatlang ka liam hin kan philh hna bantukin kei zong run ka philh ve law a caan caan i Bawipa nih a rem ti kan i ton a si lo si le vawleicung huap i Laimi huap i thla kan i cam caan thla kan i cam piak caan tu ah hin kan i cin si le kan i cin awk si cucu biatak a si ti hi nan sinah chim ka duh i tlanghra dan i a liammi an philhmi hna kha maw ruat lengmang hna ee ni kha tiah maw run ti tawn hna lai cih an in philh ve kha kan chimh hna. Evangelist biathli vialte ka phuan dih ti kha sinah chim ka duhmi si kha sile Bible ca ai ralring sual hnga maw ka hngal lo i kuat khat Korin dal 2 caang 14 in kuat dal thum caang khat caang hnihnak tiang kha kan vun rel hna lai. Kuat khat Korin dal 2 caang 14 in dal thum caang hnihnak tiang kha rel ding ah kan sawm hna. Kha hmunkhat te kan rel hna lai. Kan i ready cang lai. Sihmanhsehlaw thlarau a ngei lomi nih cun Pathian thlarau sinin a rami laksawng cu a hmu kho lo. Zaangfahnak tein khan vun ka dirpiak ta hmanh u law khi thlarau a ngei lomi a timi khi Mirang holh cun natural man ti si. Natural man ti cu a piangthar lomi pawl kha natural man a ti. Lai holh ka hman si ahcun kokek minung ti si. Sihmanhsehlaw kokek mi nih cun ti khi a chim duhmi si. Thlarau a ngei lomi timi khi tabawa kokek minung zati pakadi pawl khan si. Cawn ka chim si ahcun a hnar phe vih lomi, hrem lomi, tongh lomi, a nu hrinnak in a tlong bakmi pawl khi thlarau a ngei lomi tiah a sullam in a kan lehpiak i Bible cadang ahcun kokek minung asilo sile natural man tiah a timi si khi biafang te khi tuzan ah pakhatnak ah chim ka duhmi si caah ka vun tang ta kha kan vun rel lai. Cun Pathian thlarau sin a rami laksawng kha a hmu kho lo, a tang khi kan peh lai. Fiang in a hngalh kho laksawng sunning kha thlarau lei lak annih caah cun pakpalawng men a si ko kha a tanglei. Thlarau a ngeimi nih cun kha chikkhat tein khika zawn te khi thlarau a ngeimi a timi khi cadang na zoh si ahcun khikhi spiritual man ti si. A cung kha natural man ti si i tabawa minung atu i thlarau a ngeimi a timi kha spiritual man ti si. Spiritual man a timi cu a pian lawng a piang thar lo i thlarau i a khat bakmi minung kha spiritual man a si ti kha kan vun philh lai lo. Khate kha pahnihnak ah chim ka duhmi si. A tang kha kan vun peh ṭhan hna lai. Thlarau a ngeimi nih cun zeizong vialte kha an ṭhat an chiat an khing a thlai khawh. Sihmanhsehlaw in kan thawk lai. Sihmanhsehlaw anmah tu cu ahohmanh nih sual an phaw kho hna lo. Tanglei kan rel rih lai. Cathiang nih Amah cu aho nih dah ruahnak an cheuh khawh a ti bang khan a si taktak. Sihmanhsehlaw kannih cu Khrih lungthin a ngeimi kan si. A tang kan vun ṭum rih lai. A ngaingai ti ahcun ka u le ka nau hna, nannih cu thlarau Kha chikkhat tein khika zawn i hi vawlei cung mi a timi khi Bible cadang cun carnal tiah a ti. Carnal ti cu a piangthar nain thlarau i a khat lomi kha hi vawlei cung mi a timi kha si. Hi vawlei cung mi a timi hi mi zeidah an si tiah cun piangthar an si nain thlarau duhning in a nung lomi, atu le tu a tlumi, atu le tu ai ṭhang lelekmi, pian cu a piangthar nain a nun kha thlarau duhning in a um lomi kha hi vawlei cung mi a ti i Bible cadang cun carnal man, carnal tiah timi a si ti kha nan vun ka theihpiak ding ah ka duh i a tang cucu pathumnak ah ka chim dingmi si caah ka vun tan tak bia kha si. Hi vawlei cung mi bantuk le ti khan van thok ṭhan hna usih. Hi vawlei cung mi bantuk le Khrihfa zumhnak i bawhte a si rihmi lawng in bia kan chim khawh hna. Nannih cu hnuk in kan cawm hna a herh ko rih. Rawl hak pek nan cut rih lo caah rawl hak kan pe kho rih hna lo. Cun atu tiang hmanh ah hin nan cu rih lo. Cathiang thluachuah petu kan Pathian a min thangṭha ko seh. Hallelujah. Hallelujah. Tuzan i Pathian bia chim ka duhmi cu three classes people in the church ti hi nan sinah chim ka duh i Khrihfabu chungah hin minung hi biakinn chung i a ummi lawng si loin member vialte hi Pathian hmaika ah class pathum ah kan i ṭhen i pakhatnak cu natural man kan si i a pahnihnak cu spiritual man kan si i a pathumnak cu carnal man kan si. Cu pathum kong cu tuzan a donghnak bik ah hin tantak in kan crusade le kan i hawikomhnak hi a donghnak ser ding ah le a donghnak i bia tantak ka duhmi si. Thlacamnak ka vun ngei ta lai. Hallelujah, dawtu Pathian, velngeitu Bawipa, zarh hnih chung hika khua le ram i na derhmi na mithiang hna khuasaknak le Khrihfabu chungah caan na kan hmanter i sunglawi tein kan i hawikom i ramlak ah ni zeimawzat caan zeimawzat na bia chun he zan he chimnak kan ngeih dih hnuah hika inn le Khrihfabu zongah hin ni zeimawzat na bia chimnak caan na kan zaangfah ṭhan i kan i lawm tuk. Minung kan si caah dawtu Pathian, na bia kan chimnak ah duhsaknak ruangin tisa bia a chuah sualmi tete zong a um ko lai. Tisa bia tete a chuakmi thleidan thiamnak kan petu ka Pa nangmah na si. Hika Khrihfabu nih tutan ah na bia an theihmi chungin santlaimi a um ahcun an chan chung vialte ca lawng hmanh si loin midang ca tiang zong a chan chin kho dingin na timhtuah hna i na hman hna lai ca zongah kan lungai lawm tuk. Na bia kan chimmi hi a lak a si hrimhrim lo i mi zeimaw nun ahcun thluachuah na canter hrimhrim i mi zeimaw nun ahcun Bawipa nun thlennak ah na canter i mi zeimaw innchungkhar khar ahcun an nun thlengtu ah na canter lai i cu ai thlengmi hna nun in nangmah nih sunparnak na co lai ca zongah na min thangṭha ko seh. Tutan i Bawipa na program chungah rian na limmi um ahcun na fale na mithiang vialte na hman dihmi hna thawngin rian na lim i Bawipa kan lungai lawm tuk. Tutan na rianṭuannak hnga ding caah Bawipa kan Pathian nung nih hlawh in siseh, tha le zaang in siseh, chaw le va in siseh, a tangmi na mithiang vialte hna cung zongah nangmah cinkennak thluachuah um cah na min thangṭha ko seh. Khrihfabu cungah hruaitu pastor te le deacon le upa hna le mino vialte hna a hmang i thluachuah petu ka pa na si ca zongah kan lung ai lawm tuk. Tutan ah khamhnak a co rih lomi tampi an tang rih. Khamhnak an co khawhnak hnga ding caah thawngṭha bia chimtu ṭhaṭha pastor hna hmangin thlarau tlau na tlaih cuahmah rih lai ca zongah na min thangṭha ko seh. Tuzan i Bawipa na bia kan chim laimi zongah nangmah nih Bawipa bia na kan ruah ṭhan lai, na kan theihter ṭhan lai ca zongah kan i lawm tuk. Lawmhnak he na sinah thla kan cam kan Pa kan Pathian. Amen. Tuzan i Pathian bia chim ka duhmi cu Khrihfabu chung i miphun miphun pathum tinak nakin mibu pathum tiah ka ti lai. Three classes of people in the church. Khrihfabu hi inn khat chungah kan um nain min pakhat hrawm in kan um nain a chungah ummi hi phun thum kan si. Na duh zongah duh lo zongah vawleicung Khrihfabu vialte hi hi minung phun thum loin khua a sami Khrihfabu pakhat hmanh an um lo. Aho pastor zong nih khin pastor va ṭuan selaw a member hi hi pathum he ṭhiamṭhiam khua a sa lai. Zeitluk i thlarau minung a simi pastor zong nih Khrihfabu ah pastor ṭuan selaw a member hi Pathian hmaika cheu khi si selaw hi group pathum ṭhiamṭhiam ah hin cheu an si ding khi an si. I tuzan i cu Khrihfabu chung i a um tawnmi minung pathum kong ka chim tik i kai tinhmi cu an min kha min dang nan vun sak hna lai. Bible nih a timi cu pakhatnak cu natural man tiah a ti. Natural man kha ka vun chim lai i Khrihfabu hi innchungkhar khar siseh law Lai nih zeitindah kan kawh hnga ti kha a min nai rak i ruat lai. Kan hal duhmi na theih ko lai dah tiah ka ruah i Bible nih cun natural man tiah a ti. Cu natural man cu ka vun chim lai i Khrihfabu hi innchungkhar khar siseh law cu natural man pawl cu zeitindah kan kawh hna hnga timi biafang a ṭham kha na rak kawl lai. Cun a pahnihnak ah spiritual man tiah a ti i spiritual man cu thlarau mi an si i thlarau i a khat i a pianthar lawng si loin a nun ai dawh bakmi mi hoih zong a thiammi thlarau minung kong ka vun chim lai i innchungkhar khar ah sehlaw cu thlarau minung cu zei dirhmun a dirmi aho tiah dah kan kawh hnga ti kha lai in a phi na rak kawl lai. A donghnak bik cu carnal man tiah ti. Carnal man le spiritual man cu ka duh ning paoh khan ho dik ka chim hmasa lai cu ka hngal lo i carnal man cu a pian cu a piang thar nain a duh paoh in khua sami, a duh ah ril, a duh ah tho, a duh ah bok, pian cu piang thar peu em em, hngal em em, hnahnok em em mi Khrihfa piangthar pawl khan si Ti kha ka vun chim lai i a donghnak ah cu pa cu kan innchungkhar khar khi selaw ho dirhmun ah dah dirmi a si hnga ti kha Lai min khan a phi chuah nan vun ka zuam piak lai. Ka vun thok cang i Korin khua hi Paul nih ca kuatmi hna Khrihfabu vialte lakah zohchunh awk aa tlak lo cemmi Khrihfabu an si. Thessalon te hna cu an i dawh ngaingai i an pianthar le cangka tein siasal kha an mertak i peknak le nundawhnak ah hin Paul nih a chimthiam tukmi hna Khrihfabu cu Thessalon khua hna hi an si. Efesa khua hna hi an zumh ning ah ṭhawng ngaingai i Paul chan lio ah ai bochan ngaingaimi hna an si. Amah belte nihin ahcun Efesa khua te hna Khrihfabu um ti lo i Muslim nih a sa ṭhu dih cang ti thawng ka theih i lung a leng ngaingai. A hlan i Paul nih ca rak kuat i Khrihfabu ṭhawngṭhawng Europe ram i Khrihfabu ṭhaṭha Bible te chung i kan chim pengmi hna hi an tlak an tlak tikah Muslim nih an thah pah hna, an cawnpiak pah hna, an thah pah hna, an zumhnak kha an kalpi ve tikah Paul nih ca rak kuatmi hna Khrihfabu ṭhawngṭhawng hi atu ahcun Khrihfa cu vun chim loin a min cu vun chim loin a bu a Khrihfa hrim a lohnak ram hi a tam ngaingai cang. Cuticun Muslim nih hin ram khat hnu ram khat hi Khrihfabu hi a ci hmih i amah biaknak i a sa ṭhu ding hi fak pin ai zuam i Cuticun Paul nih ca kuatmi hna Khrihfabu tampi lak i zohchunh awk a tlak lo cemmi, a buai cemmi Khrihfabu cu Korin khuami hi an rak si. A ruang tampi lakah ruang pakhat cu Korin cu khualian ngan tuk, khuarum tuk, sibuai tama pawl umkal tuknak a si tikah phaisa tam tuk ca zong ah si lai, mifim an tam tuk ca zong ah si lai, chaw le va lak i Pathian minung si cu a har ngaingai. Mifim le mirum tampi lak i biaknak tanh cu a har ngaingai ca zongah hi Korin khuami hna hi tisa minung le thlarau lei in an nun ai rak dawh lonak le an buainak a tam khunnak a si lai. Korin khua Khrihfabu tluk in ai si ai kauhmi le tazai cuaimi le nupa sualnak a tamnak Khrihfabu hi a um lo. Mi piangthar an si nain Khrihfabu chungah hin nupa sualnak hi a khah bak in a khat i zeitluk in nan sual tiah cun nu pakhat hna hi pafa hna nih nupi ah an i ser i an nupi kha an i chawng. A pa nih nupi ai ser chel, a fa nih nupi ai ser chel. Cutluk cun Khrihfabu chung hna hin nupa sualnak hna a rak khahnak hmun Khrihfabu a si. Culawng cu si loin thlarau laksawng kong ah rak buai tuk i thlarau laksawng hi fak tuk in ai buaipimi Khrihfabu an rak si. Bawipa zanriah kong zong ah hin ningcang lo tuk in an rak hman caah tuchun i kan hmanmi bantuk Bawipa zanriah an rak hman ruang hna hin a thimi hna tampi an rak um ti cu Korin cakuat kan rel tikah kan hmuhmi a si. Cu Korin kua Paul nih ca kuat lio caan i tete a khaanmi le dal khat dal hnihnak le dal thumnak i chimmi cu Khrihfabu chungah hin minung phun thum in nan um tiah a ti i phun khatnak cu tabawa minung, kokek minung, natural men hi nan rak um ee tiah a ti i hi Khrihfabu chung zongah hin Hla pakhat kan i zawnh ko bu ah, sermon pakhat kan i hrawm ko bu ah, biakinn pakhat i kan um ko bu ah hin mi zeizong dah kan rak um tiah cun natural man kan rak um ti hi tuzan ah tanta ka duhmi si. Natural man tiah Paul nih a ti duhmi cu a piangthar lomi, thlarau a ngei lomi, biatak lungua a thei lomi pawl hi natural man tiah a ti hna. Nihin Laimi Khrihfabu tampi ah hin kan member hi group ah group pathum ah ṭhen siseh law natural men ma tam cem hnga maw, carnal men ma tam cem hnga maw, thlarau minung hi dah tam cem hnga ti hi Pathian nih vun kan khuai seh law a kan ruah ning loin thil hi a cangmi Khrihfabu a tampi ko lai dah tiah ka ruah. Tuzan ah hin kan pianthar taktak le pianthar taktak lo hi Bawipa nih vun kan thleng thluahmah selaw piangthar lo bu kha khin vun kan chia hna seh. Piangthar ṭung i a nun a tolh lengmang mi kha hikan kan chia hna seh. Thlarau mi kha hin kan chia hna selaw hika lei a ṭhumi hna hi minung tlawmte lawng zong rak si lai in hika lei lawngte piangthar lo group lawngte zong an tampi ben se lai u selaw hngalh lo a si. Khrihfabu chung i a buaitertu hi zeitik hmanh ah natural men an rak si lo. Piangthar lo hi zeitik hmanh ah Khrihfabu ah an buai lo. Piangthar lo pawl hi Khrihfabu chungah hin san zong an tlai ngaingai, a fel zong an fel ngaingai. Fel cu an fel taktak. Thla zong an cam, an pum zong hi an i pe ngaingai nain an baumi cu thlarau an rak ngeih lo khi si. Natural men tabawa minung tampi cu piangthar ṭungmi carnal men nih an nun hi an hnar zong an cheu hna lo. Khrihfabu ah aw na theih tawn laimi cu nangmah piantharnak nakin ka pianthar lo ka duh deuh tiah na thei bal ma thei bal lo cu ka hngal lo i nangmah pianthar nakin ka pianthar lo hi ka duh deuh ti ai timi pawl khi mi zeidan si tiah cun natural men an si. An ti ve lo awk ṭhat lonak cu nang na piangthar ṭung, na nun ai dawh lo, annih kha a piangthar lo nain zungzal nunnak kha kul i lek in a lekmi si caah ṭhat le din kha ai zuam caah vawlei zoh ahcun piangthar tampi nakin natural men piangthar lo hi an nun ai dawh deuh. A caan ahcun phaisa kengtu le bang ahcun natural men hi an ṭha taktak. An fel tuk. Sungkhoi fun bak khan phaisa kan fun i natural men tampi cu Khrihfabu nih hin kan hman ngaingai hna. Anih cu a zai zong an zai lo. Pastor upat zong an thiam taktak. Rawl thaw le rawl thaw lo zong an thleidang kho lo. Rawl thaw le thaw lo an thleidan khawh lo caah phungchim ṭha zong nih a lawmh tuk hna lo i phungchim ṭhalo zong nih an lungthin kha a ngaihchiatter hlei hna lo. Zei paoh kha an lu an suk, fialmi paoh kha an ṭuan, duh an nung ngaingai. Asinain an buaimi le a baumi cu Khrih thlarau an rak ngei lo i van an kai lai lomi tu kha a buaimi si. Kan pi hi hmun dang ah ai pummi vawlei cung kong kha vun pur tum tlawmpal ah vun dih minute 10 15 hrawng dawh tein vun chim mah ka khan natural men ca cun a za tuk mi si. Voikhat cu biakinn nganpi ah kan i pum i nu nih phung a chim. Nu nih phung a chim i Jesuh nih kei cu mitsur ruang ka si i nannih cu a ṭengnge nan si. Keimah a ruangpi ai peh lomi paoh nih thei nan tlai lai lo. Thei a tlai lomi nge paoh kha mitsur dum ngeitu pa nih pruning a tuah lai i cu pruning a tuahmi ṭengnge cu a car lai, mei a paih lai timi kha Bible ca kan hmuh kha. Atu Australia nan rat hnuah pruning kong vialte cu nan tabaw paoh tu lawngah nan tabaw paoh ti ṭha tuk. Makha vialte kong kha Jesuh nih tete a khaan a chim. Ma cucu thawngṭha chim nu cu Australia hin a rak tlawng balmi a si. Mitsur pruning nan tuahmi dum ah khan lehlai an rak kalpi balmi si. Cu nu nih cun phung a chim i A rel le cang ah te khan Bible kai tlaih i a ruang cik i a carmi le meiphu paih kong kha zeitin dah phi chuah te lai ti kha ka bawh. Khamh tlau ah ma chuah te lai maw? Zeitin dah phi chuah te lai? Pruning a tuah i a tlai lomi kha dum ngeitu pa nih a riam i a riam cang ahcun a car i a carmi kha meiphu a paih timi kha thlarau lei in zeidah kan cawnpiak te ti kha Bible kai kau i ka bawh. Zeidah chim tiah cun Australia an rak tlawn hna nak nai cikua si lo nanmah pawl phak hlanpi a rak phanmi khi si. Australia a tlawn i non nan pek ning le pruning an tuah ning pawl kha minute 20 hrawng an kan chimh i cu bantuk cun a ti a phungchim kha a donghter. Mitsur nge an riam ning le cawhnuk an sur ning kha minute 20 fai a kan chim i cu bantuk cun a ti a donghter. A relmi kha pakhat hmanh a chim ti lo. Hi bia hi cucu si, Jesuh nih a chimmi cu hi si, hi hi si ti kha Bible ah kheu i tuh le cawnpiak kha um ti loin Australia a tlawnnak kong cawhnuk electric i an dawpnak le an surnak le mitsur bor a ṭhatnak kong kha biakinn chung bawipa ni ahcun suimilam cheu a kan chim i a phung chim dih. Kan ṭin i saphaw angki ai hrukmi pawl hnulei khin ka kal i nihin phungchim cu a ṭha taktak si ti an ti. Nihin phungchim cu ṭha taktak si. Ka ngamhmi hna khi sining la an hnulei khin vun tlaih i zei kha dah ṭha na ti ti khi ka duh nain ka ti ahcun keimah tu khan ka tei ding si ca a zei kha dah ṭhan ti hnga Australian phak bal lo ca maw cawhnuk surnak kong kha ṭhan ti hnga tiah ka ti. Biakinn chung i cawmken a nuam cemmi cu piangthar ṭung lo a felmi hi nan hlawk taktak kan pastor ca cun a hlawk bik cem nan si. Pianthar fawn ṭung lo, fel fawn ṭung, peknak zong i fel, chaken zong fel, thlacam zong a felmi natural men pawl hi zai zong nan hmang lo, zei bia kan in chim hna zongah um, zei rawl kan in pek hna zongah um, nunnak nan ngeih lo caah mithi cu a ka rawl va tu law fahum na tu zongah a zai lai lo, buhṭhing na tuh zongah a zai lai lo, sa na tuh zongah ai lawmh lai lo bantukin a piangthar lomi member kan in ngeihmi hna hi duh cu nan nung taktak, san zong nan tlai taktak, a buai zong lung ah nan buai bak lo. Cucu member ah hin kan in ngeih hna i vawlei cung ah cun a ṭha ngai nain pastor a ne ah a ne cun a tei lo taktakmi thil pakhat ah ka chiah. Hi pa hi a piangthar lo ti kan in hngalh ko bu hna i kan in hman peng hna i van a kai lai lo ti kan in hngalh ko hna bu i rian tampi nan ṭuannak cung i kan in lawmhpimi hna hi pastor nih a chawng in kan in hman hna i a tei lo cemmi cu piangthar lo pawl Khrihfabu ca san nan tlaih tuk i nan thlarau ca kong kan in ruah lomi hna hi a chawng kan si. Zeidah ka tahchunh hnga tiah cun cushin he ka tahchunh lai. Keimah hi ṭhal ah ca chimmi ka si. Mirang ca cushin ka chim lengmang. Mirang ca cushin ka chimnak ah cushin fee ka la. Thlakhat ah cuzat, thlakhat ah cuzat nan thawh lai tiah cushin a lami. Cushin popo cu free um lo nan mah ram tu ah free um bia kha si. Cu cushin kan chimhnak ah a cheu nu le pa nih ca lungwa a thiam bak lomi zeiti len chimh zong a awng kho lomi kha an rak kan ap. An rak kan ap i kannih saya te cu siangngakchia tam deuh kan hmuh paoh ahcun phaisa tam deuh ca khan ruahchannak deu kan pek hna. Oh, ka chimh lai, kai zuam lai, a ngah bak lai, rak rak chia, rak chia kan ti hna. A awng kho lo ding bang zong kha kan zei, rak chia, rak chia kan ti hna i thlakhat ah tingkhat, thlakhat ah thong sawm ngan tu nih kan chimh hna i an sungh zong si le ka yuh fak tuk seh lo kan nih kan duhmi cu cu shin man tam seh ti kha kan duh. Ruahchannak deu kha nu le pa kan pek hna i an fale kha kan sinah kan apter hna i an cu shin man kha kan ei. Cu ka tahchunhnak zong nih cun natural men pawl dirhmun hi a fianter kho rih lo. Pathian minung hna kan Khrihfabu ah hin piangthar ṭung lo ai pumpe ngaimi tampi Khrihfabu ca zongah a buai bak lomi rian ṭha lawng te ai theihmi pastor zong a upat bakmi a taktak ahcun piangtharnak hin dawkaw piangthar lo hi pastor upat hna he an thiam deuh cu. Pastor bia zong an ngai em em tabawa minung natural men pawl hi mi upat zong an thiam. Pastor hi bawi zoh in an kan zoh i an kan respect taktak piangthar lo cu. Sinain pastor ani cun a luai tung sa si ma kha. A piangthar lo ti ka hngalh ko bu i Khrihfabu ah a piantharnak kong fakpi ruat lo i a hman lawng hman i a cheuhra cheukhat hman ama kha rian tampi pek i kanmah a kan upat poah ah a za ti i Pathian he an i pehtlaihnak tuaktan piak lo hi pastor lei khel cun a sual bakmi a si. A si ahcun cu bantuk minung cu family Khrihfabu family siseh law aho tiah dah min na sak lai? Innchungkhar khar ah rian a ṭuan bakmi, a zai lomi, covo a ngei lomi minung khi ho kan ti hna? Kan family kan duhmi rian kan fial paoh al lo na ṭuanmi, minung zong upatmi, inn hngak kan ti a hngakmi, kal kan ti a kal i nawl a ngai bakmi, ro cheuh tik i ro a cing hnga lo dingmi khi ho kan ti hna? Natural man hi Khrihfabu sin um nan si ti hi chim kan duhmi si. Piangthar lo pawl vialte nanmah hi Khrihfabu sal, Khrihfabu sinum nan si ti hi tanta ka duhmi si. Khrihfabu sinum si cu fak taktak ti. Kan duhmi paoh kan in fial hna lai i nan ṭuan lai. A zai zong nan zai lai lo, zei paoh kan in chimh hna. Phutnak nawl zong sinum cu rawl na pekmi kha ka duh lo tiah sinum nih ti phung si lo. Piangthar lo cu zei paoh kan in tuh hna khan na hmawm dih ko lai. Kan in fialmi kha na ṭuan dih lai nain zumtu dang vialte nih kan i tinhmi ro kha na zei lai lo, na co lai lo caah piangthar lo pawl kha zeidah nan si? Mirang in natural men pawl cu Khrihfabu i zei? Khrihfabu i sinum nan si ti hi tuzan ah pakhatnak ah tanta kan duhmi hna si. Khrihfabu sinum hi kum zat dah na ṭuan cang nang? Ha? Khat lo Khrihfabu sinum. Khrihfabu sinum rian hi ziah nai thim? Ho nih dah Khrihfabu sinum ah an chia? An chiatu pa hi na hngal maw? Na khuachia Satan kan ralpa nih hin Khrihfabu sinum ah an chiahmi hi ziah nai phuah cang lo? Khrihfabu sinum sinak hin i phuak cang law innchungkhar khar fanu le fapa dirhmun tak ah hin na rung dir ve cang ah a ṭha lo maw ti hi kan donghnak kan ṭian lai zan ah Khrihfabu sinum hna nan tam tuk sual maw ti hi tuzan ah pakhatnak ah chim ka duhmi si. A pahnihnak i chim ka duhmi cu Tisa minung in ka vun thawk lai i carnal man in ka thawk lai i a pahnihnak Khrihfabu i ummi cu pian cu a piangthar ṭung nain thlarau i a khat lomi Khrihfa hi carnal man tiah Baibal nih a ti. Cu carnal man pawl cu Khrihfabu min a chiattertu cem hi a piangthar ṭungmi thlarau a khat lomi hi Khrihfabu i a buai cemmi sermon kong zong i a buai cemmi zeicahtiah cun rawl thawt nam a thei ṭung a chungah thlarau um ṭung rawl thawt nam a thei amah duhmi lawnglawng pek a duhmi amah duhmi lawnglawng tuah a duhmi piangthar hi Khrihfabu chungah tampi kan um i cu carnal zumtu cu meeting zong i a buai cemmi a ral zong a ṭha bakmi khi mi zeidah an si ti cun carnal men an si. Anih cun pianthar tikah Khrih thlarau khan ngei ve ṭung i thil hmaan le hmaan lo kha cuai an thlai kho pah ve ṭung. A chunglei thlarau an ngei ṭung nain an nun kha piangthar nun he ai lo lo. Pian cu an piangthar ṭung. Khrihfabu chung i hna hnok cemmi cu carnal Khrihfabu hi an si. Hi a piangthar ṭung nain tisa in a khatmi piangthar pawl hi phungchim awk zongah an har taktak i piangthar cawm cu a har ngaingai i piangthar sin i Pathian biachim cu Bible ning te kan chim zongah hin zei an kan ti dah cun a tep ma pa bu an ti a nun in a chim lo ee kan chimmi a hmaan ko zongah khan zeidan khoih rih a nun ai tel lo ee an kan zei ṭhiam a bia ṭhat i Bible ning a si zongah a nun ai tel lo ka nun a ka hlan lo ee an ti piangthar cawm cu a har ngai kan chimh hna pastor pawl cawm awk ah cun piangthar nakin piangthar lo a let sarih in a ṭha deuh. Ee, piangthar member ngei cu a hnoksak takmi pei si cu. Piangthar lo cawm thatham cu a fawi ti. Zei he dai lo te cun ar a nungmi pakua hra zohkhenh cu a har tuk. Na tetter tuk hna cun an ciak lai. Rawl an khim lo ah an kawk lai. Sinain ar a thimi cu zanga zong chia ṭi hna law aw khat zong chuak lai lo. Rawl pek zong ah ee a piangthar lomi cawm cu a caan ah cun kei hi piangthar lo ram in piangthar ram ai ṭhialmi ka si. Piangthar member ka zohkhenh hi a har ngai. Thlacam khelkhel, nun i ap khelkhel, nun hi thlarau i ciah ta lo i phung kan chimmi cu an ngaih i an ngong an ka nih aa ne an zeihmanh ti lo. A piangthar cawm cu a har taktak si. Kan hnulei ah hi bantuk hi ka rak chimh ko hna thazaang an la ko ti zongah nihin cu ai thleng dih. Piangthar cawm cu thlarau ti le rawl bak i fah lawng hmanh khi si loin a chimtu zong kha thlarau in an khah lawnglawng ah hin thlarau le thlarau kha bia ai ruah ai tong i nun ai cawm. A caan ahcun kan Khrihfabu ah thawng ka chim tawnmi cu a hlan i ka rak umnak Khrihfabu kha ka ngai tuk ee. Nannih cu nan nung cang i a nungmi cawm ca tuk tiah ka ti hna. Cu hmanh ahcun aho kha dah a har khun tiah cun a nung ṭung nain a dam lomi pawl kha cawm ah nar taktak. Cu a piangthar ṭung i a dam lomi kha Bible nih carnal believer a timi si. Vawleicung Khrihfabu tampi, member tampi hi carnal believer lawngte an si. Tuzan ai pummi zong hi thlarau mi nakin hodah kan tam deuh te cun carnal believer kan tam deuh. Meeting tuah tikah dak taktak. Pastor zong mithmai zoh bak lo. Hruaitu bia zong phak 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 al ngammi, a herh ti a herh ning in ral tha em em mi, sinain nun hei zoh tikah zohchun awk tlak pakhat hmanh um ṭung lo. A piangthar lo maw tiah piangthar ṭung, vun rinchanh awk tiah le a phoh pian lengmang. Ah, Khrihfabu ah thangchiat cemmi hna a hnawhter cemmi cu piangthar ṭung a tlu lengmang mi hi an si ti hi tuzan ah hin a pahnihnak ah chim ka duh i nang tah na pianthar ve hnu ah hin tisa piangthar tisa nun i a khatmi ah hin maw caan na hman maw, zei bantuk dirhmun ah hin dah na dir ve ti hi thazaang pek kan duh hna. Korin khua hi Khrihfabu lak i carnal an si. Anmah le anmah zong an i si. Kei cu Paul lei ah ka ṭang an ti, pakhat nih Apollos ka ṭanh an ti. Minung ah an i ṭanh, an i cheu, an i ṭhen, tazan i cuai, nu le pa sualnak an tuah, pian le an piangthar, hna an hnawh ning hi khuaruahhar taktak a si. San an i cuh, thiam an i cuh, keimah ka si bik an ti, cu thlarau laksawng ka ngei an ti, kha thlarau laksawng ka ngei an ti, pian le an piangthar ṭung. Cucu Paul nih ai buaipi cemmi hna Khrihfabu hi tisa in a khatmi piangthar Khrihfabu, Khrihfabu chung i a piangthar ṭung i thlarau mi a si lomi hi vawleicung Khrihfabu vialte a min a chiattertu, pastor min zong a chiattertu, pastor zong a daw lomi, a herh ahcun a ral zong a ṭha bak i zei bia zong sum lo bak i a ṭhua ngammi pawl hi piangthar lo bak nak nakin piangthar ṭung a thlarau minung lomi hi an tam ṭheo ti hi tuzan ah hin chim ka duh i cucu minung tampi nih natural men nih hin an zoh tawn hna i an lung a rawk tuk i nangmah piantharnak hin keimah pianthar lo ka duh deuh tiah an rak ti tawnmi hna kha makha pawl kha si. Sinain natural men nih a hngalh lomi cu a nun ai dawh lo nain a nun ahcun piangthar lo pa nih piangthar pa kha a tei nain an donghnak nih roconak nih a phak a si tikah cun nun dawh lo pa tu nih ro vialte kha a co khan dih i piangthar lo pa nun dawh em em kha roco ngei loin sinum a si caah a pa khuachia ro kha a co tawn i cucun Satan nih Khrihfabu hi a hlen tawn ti hi nan sinah chim ka duhmi si. Voi tampi cu piangthar tampi hi piangthar lo nun a tluk lomi tampi kan um. Piangthar lo nun hmanh kan tluh lo tikah Pathian bia a khamtu ṭha bik ah ho hi dah a cang tawn tiah cun hi carnal believer pian cu a piangthar nain tisa duhnak in a khatmi piangthar pawl hi Pathian bia a karhnak zong i dawnkhantu ṭha bik kan si caah hi tisa minung hi zei ah dah kan i thlen zokzok a hau ti cun thlarau minung i kan i thlen zokzok hi a biapi. Tabawa natural minung kha piangthar. piangthar i kan i thlen zokzok hi a biapi. Tisa piangthar pawl kha thlarau minung ah kan i thlen ding hi pastor te le member pakhat le pakhat kan thlacamnak le kan rian a biapi cu a si ti hi tuzan ah a pahnihnak ah hin langhter ka duhmi a si. Van kan kai tik i laksawng a co lo cem hnga dingmi hi hi tisa in a ummi pian cu a piangthar ṭung nain kuak ai phiat i tlawmpal ah zu ṭhanmi, tlawmpal ah zu a kaltak i a phoh ṭhanmi, camping voi sarih a kai i ai nawn nok pengmi, phaisa ngeih fate a phoh pianmi, ngeih lo fate hallelujah a timi, a chunglei in Khrih dawtnak thlarau rak co ve ṭung, a nun i a fel lo ngaimi, a darok ngaimi hi piangthar kan rak um len tawn. Hi pawl nih hin Pathian bia hi a kham ngaingai. Crusade camping vialte a mui a chiattertu hi piangthar ṭung nain a nun ai dawh lomi hi Pathian bia a khamtu Khrihfabu thang a chiat cemtu hi piangthar ṭung i thlarau in a khat lomi hi kan si tawn. Cu dirhmun cun maw nihin ni tiang hi khua na sak ko lai. Na piantharnak hi saupi cang lo maw? Paul nih ziah nan ṭhan hlei lo nihin ni tiang hi Khrih ah bawhte nan si i a ṭhan in nan ṭhang kho lo i rawl nem lawng kan pek hna i rawl hak a pek in kan pek khawh hna lomi hi tiah Paul nih thazaang a pek hna. Hika zawn ah hin rawl nem cu zeidah si tiah cun rawl nem le rawl hak hi na vun thleidan thiamnak hnga ding caah rawl nem cu zeidah si tiah cun Bawipa cu a ṭha, Bawipa cu velngeitu Pathian a si, voi sui na tluk zongah an ngaihthiam, sual ngaithiamtu Pathian a si ti hi rawl nem cu si cu. Rawl nem cu na tluk zongah tho ṭhan Bawipa nan dawt ti hi rawl nem mama cencer a si. Rawl hak cu zeidah si tiah cun a piangthar cangmi cu Pathian a thianhlim bantukin kan thianhlim awk a si. Jesuh kan zumh tikah hin thluachuah lawng si loin a temhinnak i hrawm dingah a zummi kan si ti harsatnak lei le thianhlimnak lei kal kha rawl hak tluk zong i na tha chia hlah a phung si ko voi sui na tluk zongah Bawipa na thawh ko ra ko ti lem ho peng voi sui tluk zongah thawh ho peng Bawipa cu a lung a saumi Pathian a si. Hmaan cu a hmaan ko bu ah kha bia kha cencer le mama an si. Lem a hau pengmi zumtu, hlep a hau pengmi zumtu dirhmun in maw kan dir peng ko lai ti hi tuchun ah hin nan sinah tanta ka duhmi si. Piangthar si ve ṭung i Khrihfabu buaipi peng hi na ning a zak lo maw? Piangthar si ve i meeting meeting na kai lo i an i lawmh khi na ningzak maw? Ha? Amah kai lo ah kan meeting a rawk lai timi si lo i ei amah a ra lo ra zok u agenda kha van chuahpi u amah ra dah cun a kan noksak dih lai timi hrialmi si hna hi ṭih a nung na ti lo maw? Ho ngeimi si lo, tin ngeimi si lo i mi nih ṭihmi piangthar si hna hi a zoh a chia ngaingai. Piangthar cu duh kan nun awk si. Amah um lo cun kan si kho lo tiah hlammi le kawhmi si lio i ai atu chan cu amah kha khual a tlawng i khual a tlawn lio kar theng te a cheu member cu nan khual tlawn kar hi dawh pastor te nih meeting tu a zan ah an i sel cu. Zeicahdah an i sel le cun an rak in zeuh deuh lek hna ca si. Zeidah an in zeuh deuh hna ti cun na khuakhan le na siman king le na vision hi sersiam lei si loin a dohphel rumro hi na program si ca dawkaw an in ṭih tawnnak a si cu. Pianthar ve ṭung i unau piangthar pawl nih ṭih tukmi a bia rocar tukmi si hna hi a nuam in maw na theih rih ko? Hlammi minung si hna hi a nuam na ti ve lo maw ti hi zuamcawh kan duh i na pianthar hnu ah hin cu tisa duh ning cun maw kal peng nai timh ko? Aw anih cu a piangthar ko nain vei a nun khe ai thleng a tam tuk na vei lo te khan um rih ko seh ti pending i chiah pengmi piangthar si hi maw nai thim ko ti hi piangthar tisa minung carnal men kan sinak in spiritual men sinak lei ah hin i thleng hna u si ti hi tuzan ah pahnihnak ah chim ka duhmi si. A si ahcun cu carnal men cu Khrihfabu hi innchungkhar kha siseh law aho kan ti hnga? Ho kan ti hnga? Piangthar lo kha innchungkhar kha sal kan ti si kaw. A piangthar ṭung i roco ding si ṭungmi duh paoh i khuasami pakan a hmuh zongah chuihmi me a duh ah ai hawi ngan loin cheih dih me a duh lo ah a hlonhmi khi aho kan ti? Ha? Aho kan ti hnga? Aho kan ti lai? Keimah ka kawh ning cun innchungkhar khar fahniang tiah ka ti hna i fahniang zo in hi piangthar ṭung i a nun a tolhmi hna hi fa upa le pawl nih fahniang zoh i zoh le bultawl a haumi an si. Hrin cun hrin ṭhan nain an bawhte caah an puitlin rih lo caah an tawh an ciar an tluk an ngalh zongah upa le pawl nih khan lungsau tein domhtlaih a haumi Khrihfabu fahniang cu a piangthar ṭung nain thlarau a khat lomi kha Khrihfabu fahniang tiah hika hin kawh khawh an si ti hi chim ka duhmi a si. A donghnak le a tang bik i chim ka duhmi cu Paul nih sihmanhsehlaw a cheu cu thlarau minung zong nan rak um i cu thlarau minung nih cun zeizong vialte kha bia nan ceih i nan tlangtlak khawh ee a ti. Paul nih Galatia a nolh ṭhan i nannih thlarau mi vialte hna na unau pakhat khat kha sualnak in tluk sual tikah ralring tein a tlumi hna kha nan domh nan cawi hna lai i cu nan domh nan cawi hna nak ah cun anmah bantukin nan tluk lo ding kha ralrin tein thlarau minung pawl nih titsa minung a piangtharmi sual i a tlumi nan unau pawl fahniang pawl kha nan domh nan tlaih hna lai i an dirhmun ṭhing an dir ṭhan khawhnak ding kha nan rian nan ṭuanvo a si tiah Khrihfabu chung i ummi thlarau mi pawl kha ṭuanvo an ngeihmi a theihter hna. Khrihfabu nih kan in herh cemmi hna cu degree ngei zong cu kan in herh ko hna nain phaisa ngei zong cu kan in herh ko hna nain kan in herh bikmi hna cu a piangthar zong a pian zong piangthar lai a piangthar ṭung i thlarau mi pawl hi Khrihfabu nih kan in herh bik cemmi hna an si. Thlarau mi cu an pianthar pinah hin an nun hi ai dawh tuk i khua an ruat, dawtnak an ngei, thlarau mit in khua an cuan, hmailei thlarau thil kong kha an hmu kho. Hawi dah a mit a cawi, hawi dah tlangtlak a hau ti vialte kha thlarau minung nih cun an cuanh khawh dih. Untuannak le rawhralnak a um tikah cu thlarau mi hna nih cun a rawk dikmi kha an fun, an tom ṭhan i an sersiam ṭhan tawn hna. Thlarau minung Khrihfabu i tam nawnte nan ngeih a si siah cun Khrihfabu hi a ṭhawng a dam chin lengmang ko lai. Khrihfabu i kan herh cemmi cu thlarau minung tampi ngeih hi a si ti hi nan sinah chim ka duhmi a si. Thlarau mi cu zeidah a nun a si awk a si tiah cun tianzan nih kan zohmi thlarau theitlai pakua kha a nun ah hin a um peng hi dawtnak a ngei, daihnak a ngei, lungsaunak a ngei, amah le mah ai uk kho i zumh awk tlak tein a ummi zumtu Jesuh Khrih nun a ngei i thlarau thei a tlai pengmi nun zoh cu duh a nung ngaingai. Kan nu le keimah kan i chok i kan pu len ah kan vung leng i a ṭa len ah a ṭapa nih cun kan nu le an nu kha bia ruah hna i bia kan i ruah i pianthar kong kan i ruah i cu kan nu ṭapa nih tette van khanmi cu oh kei kha uchung tiah a kau i uchung te hna nih kan piangthar an ti hi cu ka zumh ko eh sinain Van Par nu ti cu kan nu kha si cun an nu kha an nu cu si kan nu te hna Van Nun Par nu te hna nih kan piangthar an timi dah a zumh in ka zumh khawh lo cu tiah anmah unau rual an si caah khan an i capo le thazaang an i pe le ka chim duhmi cu a caan ahcun kan pianthar nai dawkaw zumh awk tlak lo bakin kan rak um cu. A cheu cu hiti kan zoh hna nak bang hi cu a piangthar bak lai ti hi hngalh awk tlak bakin a rak ummi hi an rak um meisei taktak. Zeitluk in dah an nun ai dawhmi hna na hmuh hna khin na hngar ve tawn hna. Thlarau a khatmi nun zeiti hei ti zong hi thinhun a hmang lomi nun na hmuh hna khin na khuaruah a har maw? Zeitluk i an thang ei chiat len ko zong i lungfah bak lo mi a kom peng hna mi na hmuh hna khin na khuaruah a har maw? Amah um lo ahcun kan Khrihfabu kar a hlang kho lai lo timi hlammi minung si hna khi na duh lo maw? Amah nih thla kan campiak lo ahcun a kan campi lo ahcun si kho lo tiah hlammi minung si hna hi na saduhthah ai tel ve lo maw? Pathian minung hna Khrihfabu nih a herh cemmi le a hlam cemmi cu piangthar sawsawh lawng si loin a pianthar hnuah thlarau duhning tein a kal thiammi thlarau mi ngeih hi Khrihfabu caah cun thluachuah ngan cem a si. Khrihfabu suttong cu cu thlarau mi pawl cu an si tawn ti hi nan sinah chim ka duh. A si ahcun cu thlarau mi cu kan innchungkhar khar khi siseh law aho dirhmun a dirmi kan ti lai dah? Ho dirhmun dah dirmi si lai? Ho dirhmun? Pa dirhmun cu pa cu Pathian nih kan chiah si ahcun ho dirhmun ah dah dirmi si lai? Fa upa dirhmun i a dirmi an si. Fa upa hi tisan ka vun chim lai i fa upa hi kan rak fim deuh hrimhrim. Keimah hi pa lakah upa bik ka si. Ka naule khuaruahnak lakah hin ka lung hi phundang tein um. Ka khuaruah ning, ka tuaktan ning, mi siaherhnak nun ka ngeih ning hi ka naule pahnihnak nakin ka khuaruah ning a phundang deuh. Midang he kai tahchunh lo i ka unau he kai tahchunh seh cun upa bik ka si caah upa bik lungput cu a rak phundang deuh hrimhrim. Kan unau rual lak i nu upa bik zong hi a tangmi nih hin an tluk lo deuh in ka thei. Nupi ṭhit awk hi thim khawh khi siselaw thim cu si lem lo nain thim khawh khi siselaw upa bik deuh lengmang hi thim awk a tlangpi cun a ṭha ding a si rua hnga tiah ka ruah. Upa bik lungput cu fahniang lungputnak sinah cun a tam deuh cu an khuaruah ning phun dang tein a um tawn. Cu bantuk cun Khrihfa innchungkhar khar, Khrihfabu hi innchungkhar khar kan tahchunh a si siah cun thlarau mi hi upa dirhmun ah a dirmi nan si hnga i a piangthar ṭung i thlarau a khat lomi hi fahniang dirhmun meh thawt deuh paoh i meh ei dih phun, meh duh lomi pek i a hlonh phun, a ai a tu lelek a puangmi, duh paoh i a lut chuak ṭungmi, ka nau na si lo hei ti ah le nau a si ṭungmi, roco caan a phak te ṭing i co ve ṭung dingmi, zohkhenh i hnahnok em em mi, innchung khorkhar a buai cemmi fahniang lei khi Khrihfabu cun a piangthar ṭung i thlarau a khat lomi hi kan si hnga. A piangthar ṭung leng bak lomi, chim a ngai bakmi, rian fialmi paoh a ṭuanmi cu Khrihfabu i sinum an si hnga i tuzaan ah hin sinum zong tampi nan i tel, fahniang zong tampi nan i tel, fapa upa bik zong nan i tel i upa dirhmun a dirmi hna zeitluk in dah mi thluachuak nan si. Nan lungsau ko seh. Fahniang kha an un an tuan zongah lungsau tein bultawl ko hna u. A kiak kawimi tampi nan ngeih hna zongah cucu pei fa upa dirhmun exercise kan tuah cu si fam cu. Nan thang an in chiat hna zongah, an in nganh hna zongah ei ko u, an in nganh hna lo zongah ṭam khan um ko u. Cucu upa dirhmun cu si fom cu ta. Sinain fahniang pawl hi cencen fahniang si hi a za cang lo maw? Kha hmul hna cawr dih hnu i fahniang nun ngeih hi a poi tuk in na thei lo maw? Hi vialte an in fahniang nun i bultawl pengmi si hi Na ning a zak lo maw? Na thih tiang cu maw na pianthar hnu ah hin nawl pat peng hi na hauh lai ti hi thazaang pek kan duh i a donghnak bik i a fak cemmi cu sinum si hi a si. Na hei fel ning mi nih hmuhnak ah a si bik i hei hmuh ning a thli te i sinum si hi a fak na ti maw? Khrihfabu sinum na si sual ahcun Khrihfabu sinum sinak hin i phuak zokzok law fahniang dirhmun ah khan lut zokzok law fahniang dirhmun in upa dirhmun ah i chep hna usih law kan Khrihfabu ah Bawipa nih sunparnak a co chin lengmang ko lai ti hi tuzan a donghnak bik ah Khrihfabu chung i classes pathum a ummi mi kong hi nan sinah chim ka duh i fa upa dirhmun Khrihfabu tlangtlaktu thlarau a khatmi dirhmun ah man a dir maw duh paoh i khua a sami mah duhmi lawng tu a duhmi piangthar ṭung hnahnok em em fahniang dirhmun ah maw na dir rih lai maw silo sile nawl ngai em em i sinum dirhmun ah cun dah na dir rih ko lai ti hi nan sinah tanta ka duhmi si. A bia thluachuah petu kan Pathian a min thangṭha ko seh. Hallelujah. Hla pakhat in kan van sa lai. A donghnak kha keimah nih thlacamnak ka ngei te lai. Hla hruaitu kan fale cungah rak kai ding a sawm.